wa gouverneur et puis l'année prochaine en 2016 en novembre élection président de la République na ba député provinciaux. Merci mingi Losambo et continuez, merci mingi. Silwa Nzaya engwela kwa yeye moyo muzaya votata mwanga vela una yetu ngakabana kunzaya ko kasinge yetengo laudene uzalina chance moko extraordinaire yako yeba tata molimo santo ko yeo ya fandika na biso pamba tenko solo bana ko mokiri bako yeba yete no bino moko yeba ye ya solo zale sono munene tuzole kuntela masada to mwanga vela e mambu kwa ngeye mna papa tela ma bezo wana jambo